Nyab nus sib ua, muam hnov, muam los los kua, muam thiaj li ntsia rau hluas nraug tuaj tsuav ntsuag. Yog ib txoj neej neeg uas yawg tham tuaj ntawm ib tug viv ncaus. Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab hnub no tau rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus thiab. Es nyob rau zaj ntawm no kuj yog ib txoj me neej neeg uas yuav muab tham txog rau saum lub txaj thiab lub chaw, yuav muab hais txog txoj niag kev sib daj sib deev rau saum lub txaj lub chaw, hais txog lub ntsiab lus tob tob xwb nawb mog. Es yog nej leej twg ho tsis nyiam piav pem txog txoj niag kev sib daj sib deev ntawm no, ces nej ho tawm mus mloog nyob rau lwm zaj xwb. Ho yog nej xav hais tias nws tsuas yog ib co lus lom zem rau peb txhua leej txhua tus xwb, ces nej ho ua lub siab ntev los mloog thaum pib kom mus txog ntua rau thaum xaus thiab. Es tus viv ncaus ntawm no, koj kuj hais tias, nyob rau lub sij hawm thaum kuv tus nyab thiab tus nus nkawd yog sib yuav, kuv niam thiab kuv txiv peb yog ib lub yim neej uas txom txom nyem xwb. Kuv niam thiab kuv txiv mas quav quav yeeb kawg nkaus, ces txawm yug tau peb cov nus muag coob leej thiab. Nyob rau thaum no, kuv tus nus hlob kuj laus lawm, twb muaj li ntawm 25 lub xyoos lawm, ces yeej tsis tau muaj nyab li. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv thiaj li tau hais tias kom kuv tus nus kav tsij yuav nyab, es yuav nyab tau los kuv niam thiab kuv txiv mam li mus qiv mus txais coj los nta kuv tus nus. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus nus nim tos tos ib xyoos rau ib lub xyoos los tsis muaj li, ces ua ib siab yuav kiag, es mam li mus qiv mus txais mam li coj los mus nta. Nyob rau lub caij no, peb lub tsev kuj yog ib lub tsev phem phem xwb, ib lub tsev nqeeb xov nruab. Thaum no peb yeej tsis yog hais tias yuav ua hoob txaj li luag tej na, tsuas yog hais tias muab cov phuam coj los mus kab xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv ces pw ze ze rau tom ntug qhov cub lawm. Ho nyob li ntawm kuv thiab kuv cov nus no ces, kuv cov nus uas yog tseem me tsawv ces kuj ua ib lub txaj rau lawv pw rau tom qhov chaw ze ze qhov cub ntawd thiab. Ho kuv thiab kuv tus nus hlob lub txaj no ces, nws txawm yog hais tias xov kem dub nrab ntag, tab sis mas nkag qhov rooj rau hauv ces tsuas yog hais tias muab txoj phem kab coj los mus kab pem hauv ntej no xwb. Ces thaum no tsuas yog kab li ntawd xwb ces nkag rau hauv lawm ces zoo li mus tib lub txaj lawm xwb na. Tab sis mas kuj muaj ib co nruab coj los thaiv thaiv thiab ces nyias kuj mus nkag rau nyias chav lawm. Yeej hais tias kuv tus nus no yuav yuav nyab lawm ces kom ua ib lub hoob txaj zoo tsawv rau nws no, ces thiaj li ua lub hoob txaj ntawm no rau nws. Thaum no nws txawm mus tham tham tau ib tug ntxhais uas yog nyob rau lawv lub zos Dej Txhawv lawm. Lub zos ntawd mas yog lawv muab hu ua lub zos Dej Txhawv no. Ces thaum no lub zos ntawd kuj nyob deb ntawm peb mus ko taw li ntawm 2 xuab moos thiaj li los txog thiab. Ces peb lub yim neej txom txom nyem kawg nkaus, tsuas yog hais tias ntuj ko taw nkaus nkaus xwb. Ces lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv yeej hais tias kom kav tsij mus coj kom tau nyab los nkawd mam li npaj nyob rau hauv tsev tos, vim hais tias twb yog lub hli xiab lawm. Ces thaum no ua rau kuv tus nus thiaj li mus coj nyab. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus nus ib leeg mus coj xwb, vim hais tias nws tus hluas nkauj los yeej nyiam nyiam nws kawg nkaus thiab. Ces nws ib leeg mus coj, thaum no nws txawm coj los mus txog rau tom kev. Nws yeej hais rau tus nyab hais tias peb lub tsev los yog peb lub yim neej txom txom nyem xwb, es kom tus nyab ntawd tsis txhob xav li cas thiab. Tus nyab los tus nyab yeej hais tias tus nyab twb txaus siab lawm ces tus nyab yeej kam kawg. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tus nyab thiaj li los ua peb nyab. Los txog kuv niam thiab kuv txiv kuj ntxeem ntxeem tua tau ib tug qaib tos kuv tus nyab thiab tus nus nkawd los noj ib pluag hmo ua ntej yuav pw. Ces thaum no nkawd txawm noj hmo tag twb lig lig lawm, twb poob li ntawm 9 moos los yog 10 moos ntawd lawm. Ces kuv tus nyab thiab tus nus nkawd tab tom npaj los mus pw nyob rau tom txaj. Thaum no kuv yeej ua ntej rau hauv txaj lawm. Nkawd txawm ntxuav taw thiab txawm txhiab taw qhuav qhuav nkawd mam li los mus pw. Thaum nkawd los mus pw ces kuv tus nus txawm hais rau tus nyab hais tias, peb ces peb nyob lub vaj lub tsev txom txom nyem li no xwb, es koj los nrog kuv nyob es koj puas xav nyob na? Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus nyab txawm teb rau kuv tus nus hais tias, tsuas yog muaj koj xwb ces nyob lub tsev zoo li cas los kuv yeej xav nyob tag li os. Kuv tus nyab txawm teb tau cov lus zoo zoo rau kuv tus nus. Ces thaum no kuv tus nus txawm cia li hais rau kuv tus nyab hais tias kom nce los mus pw, ces kuv tus nus txawm hnov uas yog hais tias kuv tus nus thiab tus nyab nkawd ua pa loj loj. Es kuv yeej mloog ntsoov kuv tus nyab thiab tus nus nkawd sib ua. Kuv tus nus txawm los mus muab kuv tus me nyab ntawd tshawb mus tshawb los. Ces kuv tus me nyab txawm hais tias kom nws tsis txhob ua nrov nrov. Nws txawm cev loo tes los mus xuas kiag rau ntawm kuv tus me nyab lub me paum. Es kuv hnov kuv tus me nyab hais rau kuv tus nus hais tias, txhob sib sib zog li os, mob mob li. Thaum no kuv tus me nus txawm hais rau nyab hais tias, koj puas tau nrog ib zaug txiv neej pw li na? Kuv tus nyab hais tias yeej tsis tau li. Ces thaum no kuv txawm hnov kuv tus nus xuas ces nws txawm ua pa loj loj, ua pa hlob, ua pa yau, ua pa loj loj kawg nkaus li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv thiaj xav hais tias, ua cas kuv tus nyab thiab tus nus nkawd yuav mloog zoo zoo es yuav ntxhi yau yau li ntawd xwb, kuv sim mloog zoo zoo seb yog nkawd ua dab tsi. Ua cas kuv tus nus tshawb tshawb hle kig kuag kig kuag ib pliag zog xwb, ces kuv tus nyab txawm sis ntsaj Kuv tus nyab txawm sis ntsaj mos nyoos hauv tuaj. Thaum no kuv tus nus txawm hais rau kuv tus nyab hais tias, txhob ntsaj nrov nrov, tsam ces muam hnov na. Thaum no kuv tus nus txawm ntxhi li ntawd rau tus nyab, los kuv tus nyab ces ua pa hlob thiab pa yau yeej tsis nco txaj muag li. Thaum no ua tag ces kuv tus nyab txawm hais rau kuv tus nus hais tias, no ua tag zoo li kuv lub qhov no khoob kiag los. Kuv tus nus txawm hais rau kuv tus nyab hais tias, soj, kuv sim saib soj. Nws saib tag nrho nws txawm hais tias, yog khoob kiag lawm. Kav liam yeej yuav nrog kuv pw mus ib txhis ces yeej yuav mag txim thiab yeej yuav khoob li no. Ces nkawd txawm sib tham zoj no xwb ces nkawd txawm pw lawm. Ua cas nkawd pw pw txog rau ib tag hmo twb yuav kaj ntug lawm, twb poob li ntawm 3 moos los yog 4 moos ntawd lawm. Ua cas tseem rov qab hnov phov kuj khuav kuj khuav. Kuv txawm cia li hnov lub niag suab hnov ntsaj mos nyoos li ntawd hauv txaj tuaj. Es ua cas zoo li nyab nus nkawd es yuav mus sib tsaj txhua txhua hmo xwb es yuav laj mloog tag npaum no li. Thaum no ua rau kuv hnov tau hais tias yus mloog lawv sib ua, ua rau yus hnov tau hais tias zoo li yus los los kua thiab. Ces nyob rau hmo no kuv txawm cia li tsis quav ntsej kuv tus nyab thiab tus nus nkawd lawm, kuv cia li sawv los mus ua tshais. Kuv sawv los mus ua tshais mas nkawd sab sab los kuv nim sab sab kawg nkaus li thiab. Ces puv peb tag kis xwb ces peb txawm mus ua tshoob ua kos rau kuv tus nyab thiab tus nus tag. Thaum tag lawm ces kuv tus nyab thiab tus nus nkawd txawm los mus ua liaj ua teb es yuav khwv nyiaj them tej me nuj nqis ntawd, kuv niam thiab kuv txiv ces haus haus yeeb kawg nkaus. Kuv twb yog ib tug hluas nkauj muaj li ntawm 17 18 lub xyoo lawm los kuv yeej tsis muaj ib tug hluas nraug tuaj yuav kuv li. Twb yeej vim yog kuv niam thiab kuv txiv haus yeeb es thiaj li tsis muaj leej twg kam tuaj yuav kuv xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus nyab thiab tus nus lawv txawm los mus pib luaj teb zom zaws. Lub caij ntawd tab tom yog lub caij uas peb hlis ntuj es pib luaj teb zom zaws. Nyob rau thaum no kuv tus nyab thiab tus nus nkawd hais tias nkawd yuav mus pib teb nplej kom ntau tshaj plaws coj los mus ua kom tau nyiaj coj los mus them rau cov neeg uas kuv niam thiab kuv txiv lawv txais los mus ua nkawd lub tshoob. Ces nkawd kuj zov zov siab kawg nkaus, kuv kuj nrog nkawd mus ua teb thiab. Tab sis mas lawv sib tawb sib tawb ces ua rau yus txaj txaj muag nrog lawv mus thiab lauj. Thaum no, nyob rau hnub no, peb mus ua teb ib hnub los txog twb sab sab lawm. Yus nim xav hais tias es pw kiag es tsis txhob mloog nyab thiab mloog nus lawv sib thab es ua rau yus pw nyuaj nyuaj li. Twb xav lawm hais tias ua twj ywm xwb no ua cas txog rau ib chim ib tag hmo ntawd lawm, es txawm hnov kuv tus nyab thiab tus nus nkawd luag luag thiab sib sib thab. Kuv tus me nus txawm hais rau kuv tus nyab hais tias, pw es tsis txhob hnav hnav lub xab lis mas, yuav tsum muab hle kom tag nrho, es hnav tib daim me tiab xwb es kom muaj neeg los txog los txhob pom koj tej khoom xwb mas. Kuv tus me nyab txawm hais tias txaj txaj muag ne, txaj txaj muag tsam ib ntsis lawv tuaj pom, lawv yog hais tias niam thiab txiv los ho nkag yuam kev los rau hauv no, es kuv thiaj li hnav xwb os. Ces thaum no kuv tus nus txawm cia li muab kuv tus nyab hle khaub ncaws tag. Kuv tus nus txawm hais rau kuv tus nyab hais tias, nrhab ceg mas. Kuv tus nyab txawm nrhab ceg dav dav rau kuv tus nus. Thaum no kuv tus nus hais tias, tsuas yog pom hauv nas xwb, kuv tsis tau ua dua li, es cia kuv yaim thiab kuv noj koj tej mis yom. Ces kuv tus nyab hais tias, tau mas. Ces kuv tus nus txawm cia li los mus muab kuv tus me nyab ntawd noj mis. Noj mis tag ces nws txawm yaim, yaim nram lub me paum, yaim kiag nram tej me pawj los mus rau nram tej me khwb qhov quav. Thaum no ua rau kuv tus me nyab thiab tus me nus nkawd mas ntsaj hnyo hnyo hauv tuaj xwb. Ab, mloog lawv sib ua es lawv ncaj ntsaj ces ua rau kuv ncaj nyuaj nyuaj kawg nkaus. Kuv hnov tau hais tias kua ces sib laws sib laws xwb. Ces kuv thiaj ua ib siab hais tias kav liam tsis txhob mloog mloog lawv, es thiaj ua rau yus tsis txhob nyab nyuaj nyuaj zoo li no. Ces kuv txawm ua ib siab qi kuv lub qhov muag tsaug zog lawm. Ua cas kuv hnov los twb pom pom kev twb kaj kaj ntug lawm lauj, qaib qua zom zaws twb kaj kaj ntug lawm. Thaum no kuv sawv tsees los mus ua tshais, kuv tus nyab thiab tus nus nkawd twb xub sawv lawm. Thaum no kuv tus nus txawm hais kuv hais tias, Maiv, ua cas zoo li tag kis no koj sawv lig ua luaj es koj ua dab tsi ib hmos no thiab? Thaum no kuv txawm teb rau kuv tus nus hais tias, Twb yog nyob nyob siab es pw tsis tsaug zog xwb es tag kis no kuv thiaj sawv los lig lig lawm xwb os. Ces kuv tus nyab thiab tus nus nkawd txawm ua teb tsuag tsuag tag ib hnub tsaus ntuj ces rov qab los tsev. Mus da dej txhua txhua hmo, lawv cov niam txiv uas nyuam qhuav sib yuav tsis ntev no mas lawv nquag da dej yuav los pw ua ke kawg nkaus li. Ces da dej tag ces tsaus ntuj nkawd rov qab los mus pw. Nyuam qhuav pw nthi twb xav hais tias tsaug zog ua ntej txhob hnov nkawd sib ua es thiaj li tsis nyob nyuaj nyuaj. Ua cas tam sim hnov kuv tus nus thab thab kuv tus nyab lawm. Kuv tus nyab los tsis hais tias ua twj ywm thiab, ntsaj qas xwb, tsuas hnov no hauv tuaj xwb ces ua rau kuv nyob tsis taus li. Kuv thiaj xav hais tias, ab, yog lawv ua li cas tiag es ntxim li yuav mob los yog yuav zoo nyob es yus tsis tau ua dua ib zaug li, yus kua lam npliag nplaws xwb. Es cia kuv sim mus xauj khav khav soj nkawd ua dab tsi. Mus xauj ces kuv mus foob tau ib lub niag qhov tsev, kuv maj mam txauj. Kuv tus nyab pw rau hauv qab ho kuv tus nus rau siab ntso ua. Rau siab ntso xoom ces ua li ntawd ib pliag zoj xwb kuv tus nyab ho tuaj saum toj. Ces nkawd ces ua nplij nplij nploj nploj ho tseem hnov ua pig pig pag pag hauv tuaj xwb mas yus mas nyuaj nyuaj li nyuaj rau xwb lauj. Ces thaum no kuv pom nkawd ua li ntawd tag kaj ntug kuv txawm sawv ntxov mus ua teb. Kuv mus txog rau tom tag kev kuv txawm mus ntsib ib tug hluas nraug, nws hais rau kuv hais tias, ua cas nws twb tsis tau pom kuv dua ib zaug li, kuv tuaj lub zos twg tuaj? Kuv thiaj tham tham rau hais tias kuv yeej nyob rau hauv no, tab sis kuv niam thiab kuv txiv haus yaj es tsis muaj leej twg kam yuav kuv xwb. Ces tus hluas nraug ntawd txawm hais tias ib chim nws yuav tuaj nrog kuv txuas lus, ces tsaus ntuj ces nws txawm tuaj nrog kuv txuas lus na. Wb txawm sib tham ces Kuv txawm xav zoj hais tias, kuv tus nyab thiab tus nus lawv sib ua npliag nplaws rau kuv mloog, es zoo li kuv nyob nyuaj nyuaj thiab kuv twb xav xav ua kawg nkaus, yog nws tsis taij kuv los cia li, ho yog nws taij kuv los kuv cia rau nws ua. Ua ib zaug seb ho zoo li cas, ua cas kuv tus nyab thiab tus nus lawv yuav mus hlo thiab yuav mus ua tas li xwb. Ces nws kuj tsis taij kuv thiab, ces nyob rau nruab hnub ntawd ces kuv txawm mus de zaub npuas. Ces nws kuj tuaj nrog kuv mus de zaub npuas, ces mus txog pem hav zaub npuas ces nws hais rau kuv hais tias wb tuaj ob leeg xwb es nws xav nrog kuv pw. Thaum no kuv yeej tsis kam li. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv kam tsis kam xwb, ces kuv yeej tsis kam li. Kuv xav hais lawm hais tias yog yuav mas kuv thiaj li kam no na. Yus ib ke kam ib ke ho tsis kam thiab, ces nws txawm cev loo tes los mus xuab kuv ob lub hnub txiv nus. Nws txawm muab xuab mus xuab los ces ua rau kuv cia li tawv tawv xav xav nrog nws sib ua lawm thiab ntag. Thaum nws xuab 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 li ntawd ces ua rau kuv kua npliag nplaws ib yam li thaum uas kuv hnov kuv tus nyab thiab tus nus nkawd sib ua. Ces nws txawm muab kiag kuv nrhab loo ceg, muab kiag kuv lub xab lis hle, ua cas twb los tib cov me kuam dawb paug rau lawm. Ces nws thiaj muab kiag nws rab me noov ntawd coj los ntxig kiag rau nws tsa nyeev hnyo ib pliag zoj xwb phev los tag nrho. Kuv thiaj li paub tau hais tias zoo nyob tag npaum no tom qab kuv tus nyab thiab tus nus nkawd yuav ua heev tag npaum. Ces thaum no kuv ntsib tus hluas nraug twg los kuv txawm cia li cia lawv ua. Ces kuv tus hluas nraug ntawm no thiaj li tu siab thiab xu xu siab rau kuv hais tias, ua cas tus neeg zoo li kuv no es thiaj li saib kuv lub cev tsis muaj nuj nqis li. Nws twb xav tias nws yuav kuv no tab sis mas cas zoo li kuv muab kuv lub cev rau txhua txhua leej ces nws tsis xav yuav kuv lawm, es nws zeem lawm thiab. Nws xav hais tias niam thiab txiv quav yeeb los tsuas yog nws ib leeg thiaj tuaj xwb, cas kuv yuav liam ua luaj. Ces nws txawm cia li tsis kam yuav kuv na, ces xyov kuv cia rau lawv tej deev mus deev los ces kuv cia li muaj ib plab niag me nyuam lauj. Ces thaum no kuv nyab thiab kuv nus thiab kuv niam kuv txiv ua heev rau kuv kom kuv cia li mus nrhiav txiv yuav. Ces kuv tsis pom qab ua li cas, tsis pom qab ua zaj twg. Thaum no txawm muaj ib tug yawg ntsuag uas yog nws tus poj niam tuag lawm, tuaj tham tham tau kuv ob nyuag hmo ces kuv cia li raws nws mus yuav lawm. Thaum kuv raws nws mus yuav ces nws yeej hlub hlub kuv, tab sis thaum nws paub hais tias kuv muaj me nyuam ua ntej lawm, ces nws yeej tsis hlub kuv li, nws niaj hnub cem nws niaj hnub ntiab kuv xwb. Thaum no kuv mam li tig los xav ua cas kuv lub cev kuv yuav muab saib yooj yim ua luaj es hnub no kuv lub neej thiaj li liam sim zoo li no. Es nyob rau zaj ntawm no kuj yog ib txoj me neej neeg lom zem thiab tu siab sib sawm daws. Es nyob rau zaj ntawm no ces tus me viv ncaus koj kuj sau tuaj tau tu tu siab thiab sib daj sib deev tob tob. Tab sis kuv pab ho muab tham lawm zoo li cas los koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab nawb mog. Es yog ib tug ntxhais lawm es hnub no yus lub neej liam sim los nco ntsoov hais tias tseem tshuav tag kis. Es tus me viv ncaus koj kuj hais tias tas kuv lub neej liam sim los vim yog yus cuaj pob ntseg rau tej nyab tej nus no nkaus nkaus, yus saib rawv txoj niag kev sib ua xwb es thaum no yus lub neej thiaj liam sim zoo li no lawm. Es txawm li cas los xij muab tso pov tseg mus, es lwm hnub yog hais tias lub neej ho tsheej cuaj thiab ntseg yim lawm mam li xam tau xwb. Tiam no ces ntshe yuav yug los xiam tiam rau niam thiab rau txiv lawm. Koj kuj hais ntau ntau kawg nkaus kuv pab kuj tsis paub yuav muab los twg hais ua ntej, es ho muab hais lawm de nroj de nrhav los koj ho zam lub txim pub rau kuv pab thiab nawb mog. Tej zaum kuv yog tus tawm suab xwb ces yeej yuav tsis cuag li koj yog tus ua muaj. Es nyob rau zaj ntawm no ces kuv pab tsuas yog muab tawm suab coj los tso tseg txij li no xwb. Es muaj sij hawm los peb ho mam li los mus soj qab mloog nyob rau lwm zaj txuas mus ntxiv tom ntej no. Es vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb mog, es peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.